Thaij kuv zoo na, xob npog koob os. Koj nce hle khau tso ntawm koj ces, ces koj mus kiag tom koj txhaum caug thov ces koj nqa. Nqa hlo lawm saum taub hau. Tso vov av, tso av nqa peb teg ho. Lawv nyob peb teg ho. Tsis yooj yim ho. Neb nqa tsis tau, yog neb xav sim ces sim xwb. Muaj qhuav qhia. Tsis yooj yim ho yog. Muaj qhuav. Zoo ntawd xwb tsis yooj yim ho yog. Koj niam koj sim ntag. Mom me me no xwb hnyav tas tas li na, tsis muaj hmoo nqa tsis tau li na. Phab caub qhov no phab ien saum no na. Kuv thaij, thaij koj no. Koj mus hawm koj ua tes peb zaug hauv av. Ntiab qhov twg twg na, koj twb txhaum caug ces koj tsis ntiab qhov twg na, ces yog koj lub duav thiab koj sab cov npab muaj zog xwb na. Tiam sis yeej hnyav tiag tiag thiab os, lawv yeej ua hnyav tiag tiag thiab os. Pab mas li 30 lus, 25 lus. Kuv yeej nco hnav tias hnyav lawm. Lawv tuaj thaij tham ntawd, lawv tuaj ua neem ntawd. Mus kom ze koj thiaj nqa tau. Tsam poob rau yus na, poob los pov kiag tod na. Hnyav heev. Yog qhov koj lauj. Sam dim paus, tab sis rub sam dim paus lawm. Ua cas sib cuag? Tablet. Thank you. ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ครับ ຍັງไม่ได้ไปไหน Koj nqa twb tsis twb lawv tes thiab, lawv ob sab du du liab liab nqa xwb os, koj khiav nkaus.